Ты. Ты лъэужынчъэрэ лынчъэ къупшъхьэрэ. Тым фэмыгъасэрэр ным фэумысырэп. Тым ихабзэ къом ибзыпхъ. Тыр дэм фэд, ныр нэм фэд. Уятэ къаримыгъэлъфыгъэр пшэп, уянэ къымылъфыгъэр пшыпхъоп. Уятэ къэтэджи ынае къыпщэф. Уятэ шӏумэ о уищытхъоп, къошӏу ппӏумэ къыпщытхъун. Уятэ игъогужъ чыжьэ пӏоу хэмынэжь. Уятэ ычӏыпӏэ гъэдахэ, уянэ дахэу дэгущыӏ. Уятэ игъогужърэ уятэ иблэгъэжърэ умыбгынэжь.